Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni dau vata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na kena saravi tale tiko ga ena FBC TV ena dua tale iwase ni gauna ni Vakekeli. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni ena noda gauna oqo, kau vakavinavinaka ni sa tiko na noda vulagi, vuniwai Simeli Tukana, ka qarava vakatabakidua tiko na veika e baleta na mate sega ni dewa, NCD, ka dau kilai tu vakaperitania, ka da sa na kidavaki vuniwai ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka vuniwai. Na sa bula vinaka Nai, ni sa bula vinaka tale ga na turaga bale kei na marama bale ni vakarorogo saka tiko mai Viti ena sigalevu saka nikua. Vuniwai, ena taumada me na vakamacalataki mada ga na veiqaravi o ni dau ni vakasala kina ena vuku ni mate sega ni dewa, ka kilai tu vakaperitania vakalekaleka na NCD, rawa mada ga ni na dua na kena itukutuku matata vei ira na wekada kei na veimate eso ka ra wili tiko ena mate sega ni dewa. Vinaka Nai, na mate sega ni dewa e wili tiko kina na mate ni suka, na tubu ni dra, kei na mate ni uto, na kensa, na mate na mavoa, kei na veika e baleta na mavoa, se coqa, se luvu, se mavoa ena so na ivalavala beka eda vakayacora. Vaka tale ga kina koya e tubu cake tiko mai oqo na mate ni yatevuso, me vaka na cegu oca. Ia o ratou era umani ena mate sega ni dewa. Ka bibi ena mate sega ni dewa, e sega ni dua na kena manumanu. E vakatau toka ga ena noda vakatulewataka na noda bula ena veisiga. Keda vakatulewataka vinaka ga ena da na levea rawa na veimate oqo, se na berabera na kena takavi keda mai. Meu vakaruataka tale, mate ni suka, tubu ni dra, mate ni uto, kei na sala ni dra, na kenisa, vaka kina na mate ni vakacalaka eso, kei koya e toso cake tiko mai oqo na mate ni yatevuso me vaka na cegu oca. Vinaka vuniwai, ni o ni vakamacalataka tiko na veimate ka talanoataki tiko se o ni wasea tiko oqo me vaka ni ra mate sega ni dewa. Rawa mada ga ni o ni vakaraitaka mai vei ira taucoko o cei e rawa ni laurai ena dua na yabaki ni raici lesu na veiripote se veitukutuku ka levu duadua tiko ka sa kauwai tiko kina na tabana ni bula. E tukuna tiko na ivola e Viti nikua ena me daru dabe mada ena mate ni suka. E a rauta toka ni 5 na pasede ena 1985. Oti a mai toso cake yani, a mai 16 na pasede ena 2002, ena vakadidike raraba i Viti. Nikua tou sa yacova sara tiko yani na 30 na pasede. Kena ibalebale sa tubu ena 25 na pasede na mate ni suka ka tarai keda tiko nikua. Mai na 1985 ki na 2015. Ena loma ni 30 na yabaki oqo e toso cake na 25 na pasede. Na itukutuku bibi cake me da kila, sa i koya na kena sega ni tu vei keda na mate oqo ena loma ni bai ni 1970, 1960. Kena ibalebale e dua na ka e yaco i loma e yaga me da vulica me rawa ni da walia kina na kena toso cake na mate oqo, e? Io, sa via tukuna rawa oqo na iwali bibi duadua e dodonu me da vulica vakatotolo sara e Viti, na noda qarauna na noda kana kei na noda vakaukauwa yago. Rau na rua ya e mai veisau mai na 1985 ka vakavuna tiko na kena toso cake vakatotolo na mate ni suka vata kei na tubu ni dra. Na vakalevu sara, au kila ni o ni sa semata ena vuku ni na cava e vuna, e? Sa i koya na kakana, me vaka o ni dau ni vakasala tale ga kina ena vuku ni kena veisemati na kakana ki na veimate kece koya sa nanumi tiko oqo ni mate sega ni dewa. Oya na veika e raica tale ga o vuravura ka vaka kina na tabana ni bula ena noda vanua. Ia, oya na ivakadinadina mai na veivakadidike e vuravura taucoko. E va tiko na vanua e vakadeitaka tiko na matabose kei vuravura ni vakavuna na mate sega ni dewa. Dua na vakatavako, dua na noda toso vakatotolo sara ki na kakana volitaki se na kakana tawaitini, vakatokai beka vakaperitania na processed food. Ikatolu na kena gunuvi vakasivia na yaqona ni vavalagi. Ikava na kena noda sega ni vakaukauwa yago vakalevu. se da yavalata na yagoda me rawa ni da bulabula vinaka kina. Oya na iva na vakadinadina e vuravura ka ratou veiwekani. Ia ni na rogoca tiko ni vosa nikua, ena vakadidike e Viti, e laurai ni da sega ni kana tavako taucoko na iTaukei. Eda sega tale ga ni da gunuva taucoko na yaqona ni vavalagi. Eda sega tale ga ni da vakaukauwa yago taucoko. Sa qai vo ga e dua ko eda cakava taucoko tiko oqo na kana vata kei na gunu. Sa kena ibalebale, kevaka ga e tou oneva rawa se tou qarava rawa na kana vata kei na gunu ena noda toso mai oqo vakatotolo ki na kakana tawa e 10, ena rawa ni da na walia na tubu ni dra kei na mate ni suka e Viti. Au kila ni sa lutu sobu sara tiko na yabaki ni bula ka dau tarai ira na mate oqo. Mai na vakadidike levu na gauna e dau laurai ga o ira na qase. Ena gauna oqo e bau vakaevei na kena raici vata na yabaki ni bula ni sa tekivu me tatara yani vei ira na mate sega ni dewa? Vinaka Nai, dua na taro vinaka oqori. Na vakadidike au tukuna saka tiko yani e liu, ya na vakadidike ga vei ira na qase, vei keda na sa yabaki 25 ka lako cake. Ia sa laurai sara tiko vakatotolo oqo na kena sa toso sobu eso na ivakatakilakila ni mate sega ni dewa. Dua na ivakatakilakila levu na levulevu sivia. Mai laurai tiko ena 2010 vei ira na isolisoli, yabaki 13 ki na yabaki 15. Mai laurai ni qai yabaki 13 se 15 e dua na luveda, kevaka e 10 na gone au na raica ena siga oya, ena ono tiko vei iratou ena vakarauta tiko na kena bibi, ena va vei iratou e sa na sivia tiko. Sivia se lailai sara, e? Kena ibalebale, mai na nona sucu na isolisoli ya me yacova na yabaki 3, 13, 15, sa 40 na pasede na kena toso cake na nona levulevu sivia. Levulevu sivia baleta na cava? Ena tiko ga ena kana vata kei na vakaukauwa yago. O koya se sega ni vakatavako se gunuva na yaqona ni vavalagi. Kena ibalebale na veisau ni yagona, kei na veisau ni vakarau ni tubu ni yagona e toka ena kana vata kei na gunu. Vinaka vakalevu sara vuniwai, au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena FBC TV, ka rogoca sara tale tiko ga ena Radio Fiji One ena gauna oqo na veika e rawa ni na wasei ka vakasalataki tiko yani kina. Vakavinavinaka ni tiko na noda vulagi o vuniwai Simeli Tukana, ka rawa ni na mai veisauma tiko na nomuni vakatataro. Eda na qai duavata tale tiko ga yani ena veitalanoa ena talevoni, me rawa ni na vukei kemuni ena vuku ni veika e vakarautaki tiko yani ena wase ni gauna ni Vakekeli. Ia, au vakavinavinaka tiko ena nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Io, sa kidavaki kemuni tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo, na gauna ni Vakekeli. Oqo e dua na ka bibi se koya na noda bula, na noda bulabula vinaka ena marautaki ena loma ni vuvale, kei na noda veiraici tiko ena vuku ni noda gadreva me kakua ni dua e vakaleqai nona bula, vakabibi ena vuku ni tauvimate, ka tiko kina o vuniwai Simeli Tukana, a mai vakamacala ka vakasala tale tiko ga vei keda. Vuniwai, ena vuku ni gauna oqo, basika tiko na kena mai vakanadakui keda na cagilaba o Winston, ka tu na nomudou ivakasala raraba vei ira na wekada ena vuku ni gauna oqo na vakacacani na kakana. Na gauna tale ga e sega kina na livaliva, sa na basika tale tu ga mai kina na veikakana eso ka sega ni bulabula, ka rawa ni dau veivakasalataki tu kina vei ira na wekada ena vuku ni kakana. Baleta na kakana e lai basika tale ga kina na mate sega ni dewa, me vaka sa tekivu toka mai kina na gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu Nai, dina taucoko sara qori, dua na gauna drakidrakita toka vei keda qo, baleta na cagi se qai vakanadakui keda, ena nodratou vakadidike saka na matanitu, e tukuni ni lewe 350,000 na tamata e tarai ira na cagi. Eda vakavinavinaka vua na Turaga ni 43 ga e kau tani na nodra bula, ni da vakatautauvatataka tale na veivanua so e vuravura, me vakataki Niusiladi vata kei Japani, a yaco kina na veidredre lelevu qo, a levu era leqa, e. Ia sa mai vaka toka qo na italanoa, sa kasura na vale, vakacacani na iteitei, na vanua tale ga e lako tiko mai kina na wai, era na yavalati ena gauna oqo. Ia, Eda sa mai bula toka ena dua na vakasama bibi na noda na saga meda na kana ka gunu toka ena gauna dredre oqo, e. Na matanitu ena nodaru veitalanoa tiko nikua sa tukuna tiko ni sa yacova tiko yani na 80 na pasede na veikorokoro kei na veitikotiko sa tara yani na veivuke ni matanitu. Ia, e rua ga na ka ena vuku ni tabana au qarava tiko meda na veivuketaka vata, se meda na solevuta vata na ivakarau ni noda na kana tiko ena gauna dredre oqo. Au na vakasala tiko ena loma ni dua na vula mai qo. Ena vuku ni sa kau laivi na vanua eda voli kakana mai kina, se da kau kakana mai kina. A noqu ivakasala raraba tiko na kena qarauni mada ga na gauna oqo na nodrau kana vinaka na veitinani, nodra kana vinaka na isolisoli, kei ira na marama era kunekune tiko, vaka kina vei ira na qase sara. Me qarauni mada na nodra kana ena vuku ni veisolisoli sa yaco tiko yani qori. Me qarauni me ratou kana vinaka tiko o ratou na tolu na iwasewase oqo. Ka wili tale ga kina eso sa tauvimate tiko, ra tiko ga i vale, sa ra sega ni toso rawa tiko. Oya na vanua meda na duavata kina, me na qarauni na nodra kana. A ikarua bibi, ke rawa ni da musuka sobu na levu ni kakana eda kania. Mai na gauna eda sautu tu kina, kei na gauna drakidrakita oqo, na ivakasala saka e lako tiko yani, ke rawa ni musu sobu mada ga na levu ni kakana. Da kua so ni kana sara meda mamau, da kana mada ga me rawa ni tamaka na noda via kana ena gauna oya. Kena ikatolu na qaravi ni kakana, me qarauni na kena vakarautaki na kakana, me savasava na liga, me savasava na kena vakarautaki baleta na coka, e rawa ni na totolo sara mai na ivakatakilakila ni sega ni vakarautaki vinaka na kakana, vakarautaki vakasavasava, se na kena laukana e dua na kakana e sega so ni vinaka i yagoda. Kena ivakaraitaki e dua beka na manumanu sa mate, sa oti e vica na siga tou qai kania. Se vei kemuni na volivoli ena sitoa, gauna e dau veilecayaki kina na livaliva, ena veilecayaki tale ga kina na vinaka ni kakana era maroroi na wai batabata, ena kato ni batabata. Ka vaka tale ga kina na wai. Ia na ivakasala raraba tiko, sa lako tiko yani qori na veivuke, ia na kerei tiko ga vei keda na lewe ni vanua meda tosoya sobu na ivakarau ni noda kana. Vaka kina na noda qarauna na kena vakarautaki, meda levea na mate bibi qo na coka, ka dau vakatakilakilataka ni dua na ka eda kania e sega ni vakarautaki vakavinaka, se kevaka eda kania e dua na ka sa ca, ka sega ni vinaka e yagoda. E a beka e rua na ivakasala bibi au na vakasala tiko yani. Au vakabauta sa na yaco tiko yani vakatotolo na veivuke ni matanitu kei na veitabana tale eso na noda veikorokoro. Sa ka bibi ga ni vakasala oqo ena gauna dredre eda lako curuma tiko, meda na qarauna na kena vakarautaki, kau sa vakabibitaka eso na itaba tamata, so na taba ni bula me na vakabibitaki ena gauna dredre oqo. Vinaka vakalevu sara, vuniwai. Au kila ni o ni vakamacala tiko me baleta na kakana, kau kila ni gauna e mai vakanadaku kina na cagi, bau tiko tale ga na kauwai ena taba ni bula, na veika e rawa ni kauta mai vei ira na wekada na tauvimate. Au kila ni tu na vakadidike i vuravura, vaka kina ena noda vanua ni vakanadaku na cagi, bau dua na mate e rawa ni na muria mai kevaka ni vakaraitaka tiko na coka. A so tale na gaunisala ka rawa ni basika kina na tauvimate ni gauna e dau yaco kina vaqo ka e dua na leqa tubukoso. Ia, e levu sara na tauvimate e rawa ni yaco. Dua na kena iwasewase ka vakatokai na communicable disease. E wili kina na coka, ka ra vakavuna na manumanu ni mate na coka, e. A ikarua na dengue, kevaka e sega ni da samaka totolo na noda koro me vakarusai na vanua era susu kina na namu. A ikatolu e veiwekani vata kei na coka na typhoid. Na typhoid e vakabibitaki kina na noda dau vuluvulu ena gauna eda veisiko kina i valelailai, kei na noda vuluvulu vinaka me na kena vakarautaki na kedra kakana. Vei keda na tina, kena vakarautaki na kakana me savasava vinaka na ligada. Kei na dua tale na noda qarauna na vanua eda vakalailai kina. Meda kakua ni vakalailai ena uciwai ena vanua e drodro tiko mai kina na wai e vagunuva tiko na koro. E so na vakasala lalai vaya, eda na qarauna e rawa ni vakavure mate kevaka eda sega ni qarauna ena gauna oqo. E vakabibitaki tiko kina na tiko savasava, na vakabibitaki na vuluvulu, na noda veisiko i valelailai, noda vuluvulu ni bera ni vakarautaki na kakana, kei na ubi na kakana me kua ni irova na lago, ka qarauni tale ga kina na vanua eda lai valelailai kina. Au kila ni rusa tiko vakalevu e levu na vanua ni valelailai, da qarauna meda tiko tani mai na ivakaso ni wai, na vanua e gunu tiko kina na koro, e. E sa na dua na, ko na mate au qarava saka tiko na non-communicable disease. Gauna oqo au na vakasala saka tu ga yani vei kemuni o ni tauvimate tiko na non-communicable disease, mo qarauna mada ga me tiko na meni wainimate. Au kila ni levu na so na valeniwai kei na so na memuni wainimate sa rusa tiko. Au na vakasalataka saka tiko ke rawa ni o ni na veitaratara voleka tiko kei ira na timi ni tabana ni bula sa ra toso tiko yani qori. Mo tukuna vua sa oti tiko na mequ wainimate ni suka, noqu wainimate ni tubu ni dra, se mequ pamu ni cegu oca, me kilai me rawa ni solia yani vakatotolo vei kemuni. Ena sasaga tiko na tabana ni bula me na solia yani na tikina, e? Vinaka vakalevu sara, vuniwai, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na FBC TV kei na Radio Fiji One na Domo i Viti ena gauna ni Vakekeli. Ena dua mada na noda cegu lekaleka. Sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo na Vakekeli, ena noda gauna oqo ka noda vulagi tiko na daunivakasala ena mate sega ni dewa, me vaka da rogoca tiko, vuniwai Simeli Tukana. O ni a sa tara toka mai vakalekaleka, vuniwai, na veika me baleta na mate sega ni dewa se na non-communicable disease. Ena vukudra na wekada e tauvi ira ka ra donumaka tale tiko ga na vakacaca oqo ni cagilaba, ka rawa ni tu kina na ivakasala ni sa tekivuna toka ena vuku ni medra wainimate, ni ra sa veisiko tale tiko ga yani na veiqaravi na tabana ni bula ena kena vukei tiko na bula me tarai cake ena gauna eda donumaka oqo. Ia, sa dina, na e va tiko na ivakasala ena vuku ni mate sega ni dewa ena vuku ni cagi sa mai laivi keda oqo. Vakabibi vei kemuni na tarai kemuni vakabibi na cagi ena veiyasai Viti, e. A imatai, me tiko taucoko na memu vuanikau. Ena toso tiko yani qori o nasi kei na vuniwai ka ra na toso tiko yani ena veivanua ni veiqaravi. Yalovinaka me, ena keimami na vinakata me tiko taucoko na memu wai, na memu vuanikau se na nomu pamu, me na qaravi iko tiko ena loma ni vula dua mada ga lako tiko mai qo. Ya na imatai. A ikarua, vei kemuni na sa davo tiko ga e vale, so beka e tauvi stroke, so beka e sa yacova tiko na ivakatagedegede ni cancer, ka ko ni sa davo tiko ga i vale, so na mavoa, ni yalovinaka ni veitaratara tiko vata kei ira na timi sa ra toso tiko yani qori, vakamatanitu, ni tukuna kina na cava so ni na gadreva. So beka ena gadreva na wheelchair, e so ena gadreva na walker, se so ena gadreva na crutches, via vaka kina na veika tale eso na qarava. Ya vei kemuni sa davo tiko ga i vale. Vei keda na, vei kemuni na mate ni suka kei na veimate tale eso, yalovinaka sara na ivakasala ni tabana ni bula mo na vakaivava tiko. Me rawa ni kua ni dua na mavoa e tarai iko, se kevaka o mavoa tiko na gauna oqo mo veitaratara voleka sara kei na nasi o voleka kina, me rawa ni qaravi na yavamu ena tikina oya. A ikatolu, ena lako tiko yani, era na vagataka tiko yani na nasi vata kei na vuniwai na misini me na vakarautaka na nomuni tubu ni dra, vaka kina na mate ni suka. E rua na misini ya ena kau voleka tiko yani, na gauna ga yaco yani kina me laurai mada ga se vakaevei toka nomu mate ni suka kei na tubu ni dra, me rawa ni soli na ivakasala. A ikava ka bibi tale ga e vakatokai tiko na first aid se na emergency care. Yalovinaka ni o vakila ni bibi mai na mate mo na taro vakasala. Kua ni wawa me sa bibi toka na baca, o qai kere vakasala mai, e? E so na baca bibi au na leqataka tiko yani qo na heart attack. Mosi tiko na saresaremu imawi, me kila totolo o nasi, e tiko na kena veiqaravi, vaka kina na stroke. Ka vaka kina e so vei kemuni ena tauvi koya tiko mai e so na mavoa na gauna ni cagi. Ke se sega ni qaravi, yalovinaka vakatotolo sara. Era tiko tale ga yani qori na Red Cross, tiko tale ga na tabana ni bula era ni qarava. Dua na tabana bibi keitou na saga tiko vakalevu me keitou na qarava sa i koya na kena qaravi na noda vakasama, e. Keitou vuli tiko vakalevu ena dredre a sotavi mai Christchurch, na uneune mai Christchurch, vaka kina na uneune mai Javani, ka vaka kina na cagilaba tarai Vanuatu. E laurai na veika e dau vakayacora na noda vakasama. E so na ka ena yacovi iko tiko qo, au kerea mo na ciqoma ni ka ya e dodonu ga me yaco. Na rere, so na gauna o na yadra mai vakasauri ena bogi. So na gauna o na rogoca e so na rorogo, ena veilecayaki nomu vakasama. E yaga mo na tukuna tiko yani Viti raraba na gauna oqo, na gauna oqo na mataqali vakarau vakaya, ena dodonu me ciqomi tiko. Sa noda itavi na bula vinaka me da vakadeitaki ira ni sega tale ni dua na cagilaba. E ya ga na ka era na lako tiko. E so era na rawa ni vakasuasuataka na nodra isulu ni ra moce tiko ena bogi. E so e tiki tiko ni kena nona saga tiko na noda vakasama me taura rawa na revurevu ni ka e lako tiko mai ya. E ya ena taura tiko beka e rauta ni rua kei na va na macawa. E so vei kemuni sa tarai koya sara tiko ga e so na ivakatakilakili oqo, na rere, tubukoso, se na nodra yadra vakasauri na gone ena bogi, se na nodra kaila, se na nodra vakasuasuataka sara na nodra isulu na gauna era moce tiko kina. E ya e so na ivakatakilakila ni o lako curuma tiko ga na dredre eda sa mai lako curuma oqo. Ena taura toka e dua na gauna, sa kerei saka tiko ga kina vei keda na qase ena koro kei keda na bula vinaka tiko, me da vakadeitaki ira tiko ni tiki ni ka ga ena lako curuma tiko ya. Vinaka vakalevu sara vuniwai, vakavinavinaka ena nomuni sa taura rawa mai na vakanananu. Au a nanuma meu na qai tarogi kemuni tale ga kina ena vuku ni dua na mavoa levu sa i koya na mavoa ni yalo kei na vakasama ka basika ena gauna e vakanadaku kina na cagilaba. Ni o ni sa tara, au kila ni daru na qai taleva tale tiko ena gauna oqo. Vei kemuni na dua vata mai ena noda gauna, sa dolavi tale tu ga na talevoni, de tiko na veivakasama se na nomuni gadreva mo ni vakasalataki ena vuku ni kana kei na veika sa vakamacala tiko kina na tauvimate, rawa ni o ni qiri mai na 3220900 kei na 7732900, me rawa ni na sauma tiko yani kina na nomuni vakatataro kei na veivakanananu eso e tiko ena yakavi edaidai. Ni bula vinaka, au kila e dua na wekada sa tiko qo. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka Nai. Na ulutaga e tarai saka tiko na sigalevu nikua, au sa nanamaki tiko kina na veika au a sa wasea yani vei kemudou na valeniwalesi na yabaki sa oti, na noqu bula ni veiqaravi, na nodra ituvaki ni vakasama me na dau vakayacora kina na bula ni veiqaravi. Au e dua, au sa vakabula oti e vica na wekaqu ena veika e yacovi ira na leqa ni vakasama, se koya me ra dau tauvi ira kina na stroke. Au a wasea tiko ena yabaki sa oti, e a qiri mai kina e dua na nomudou vakalesilesi me basika mai vei au, me mai wasea vei koya na veika au talaucaka tiko ena valeniwalesi. Ia niu nanamaki tiko me yacova mai na siga au a gole yani kina e valeniwalesi, au a lai wasea tiko ena wekaqu o Nimilote Naisorotabua. Na veika au veiqaravi kina, au a vakabula na watiqu ena leca ni yalona vakava. Qai yaco ni valenibula, a ratou qai tarogi au e valenibula se sa vakavica, se sa matai ni gauna e yacovi koya kina. Au qai tukuna sega, sa vakava oti i vale. O cei e vakabulai koya? Qai tukuna o yau. Au cava au cakava? Au taura na waiwai, au sova e uluna, au masimasiraka na veitiki ni yago kece me yacova ni sa kilai yalona tale mai. Au ga ena sigalevu nikua me da veiqaravi ena vosa malumu, na vosa ni yalo ni loloma, me da vakalesui lesu tale na nodra bula na wekada e tarai ira tu na veika dredre ena yabaki sa qo. Vinaka vakalevu sara, sa mai tabuki keda tale tiko na gauna ena gauna ni Vakekeli, ena vakavinavinaka levu ena vuku ni vakanananu ka ciqomi tiko ena yakavi edaidai. Na dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni vakamuria tiko mai ena FBC TV, a ciqomi sara tale tiko ga ena Radio Fiji One na Domo i Viti, na yakavi edaidai. Ka vakavinavinaka tiko vakalevu vei vuniwai Simeli Tukana ena vuku ni kena tarai tiko na veivakanananu eso ka rawa ni na vukei keda ena gauna oqo. Dua na tikina sa rogoci toka ya na vakanananu. Dua na ka au vakasamataka, o keda na qase, au kila ni levu na gauna da sa lako sivita mai me baleta na vakacaca ni cagilaba, na cagilaba mada ga e dau yaco, e. E dua na ka au vakasamataki ira vakalevu na gone, vuniwai, bau vakaevei na nomuni vakasala vei ira na itubutubu era duavata mai na noda gauna oqo, ena vuku ni qo e tarai ira vakalevu, e mavoa kina na nodra vakasama ka o ni sa vakaraitaka tiko na ivakatakilakila eso e rawa ni yaco. Dina sara Nai, ena neimami tomitomi tiko mai ena veika yaco mai Christchurch, mai Niusiladi, na uneune levu, ka vaka kina na veika yaco mai Japani, na uneune kei na loka a vakayacori mai kina. Keimami vuli tiko mai ena vaka kina mai India kei Indonesia, na vanua era yaco kina na veidredre levu, e. Da veitalanoa saka tiko na yakavi nikua, eso se lako curuma tiko ga na dredre ya. Era sa qai kaya na kena dau ni vakasama, ena va na ka o na lako curuma. Qai matai na tagi, ko eda sa na shock beka na vakaperitania, e, noda sega ni vakabauta na dredre eda lako curuma kei na kena dredre. Ni oti e rua na macawa, ena curu mai na ka e vakatokai na honeymoon period. Sa yaco ena veivuke, da sa tu cake ka bolebole, ni da sa bula mai na cagi, e? Ya na honeymoon period. Ena oti toka na honeymoon period qo e voleka e dua na vula, ena yaco mai na gauna ni veilecayaki ni vakasama. Keimami vakatoka tiko na disillusionment. Ko ni na raica kina na veiqaravi ni vakasama keimami na toso yani kina qo na tabana ni bula, keimami na lako ga yani ka raica ga me kakua ni dua e vakaleqai sara vakalevu na nona vakasama. Ia keimami na waraka tiko koya ena oti e dua rua na vula qo, koya na ka dina ena qai yaco mai kea. Na nodra sa na qai tekivu me ra ciqoma na lewe ni vanua na veika e sa mai yali, kei na nodra sa na tekivu me ra qai tara mai na yalodra na ka kaukauwa e yacovi ira. Me vaka qo na Winston, e? Na kaukauwa ni cagi. Qo se da yalokova tiko qo se sega ni na matata mai. Ni na oti qo na macawa qo, macawa mai qo. Ia au rogoca tiko mai na veiyasai Viti ni so sa raica tiko so na ivakatakilakila. So ni rorogo mada ga e dua na ka era cici. E vaka toka mai ya e so na kena ivukevuke. Vei ira na luveda e so au kaya tiko era na vakasuasuataka na nodra isulu ena bogi. Ia me da ciqoma tiko ni ya e normal, e sega ni leqa na nona vakasama. Na ka ga era sa vakadidiketaka na kena dau ni mona, ni ra na lako curuma na lewe ni vanua. Matai na shock, na noda tagi, kei na noda vutugu ni sa mai yali na veika vei keda, lako mai na honeymoon, na lako qo na disillusionment, sa na qai lako na rehabilitation. Na kena sagai me vakasukai lesu tale na vakasama. Ia ena rawa ni taura tu e 2 ki na 5 na yabaki. Kena ibalebale ena balavu sara na kena sagai tiko. Vakavuniwai au sa tukuna yani qo na va na kena iwasewase. Ia sa qai tiko na veika era na qarava na lotu, tiko tale ga na ka era ni qarava mai na vanua me na veivuke mai kina. Na veiqaravi mada ga vakavuniwai, ia na va na iwasewase kei na va na ka ena cakava ena tabana ni bula, na kena sagai me gauna qo keitou na lako mada ga yani, rogo italanoa, raica eso kevaka era kaukauwa sara na nodra vakasama, era dra vakacacana eso na ka se ra via kauta na nodra bula. Koya me keitou na dikeva rawa me ra vakatikitiki tani, me ra qaravi ga vakatikitiki. Ia vei keda na lewe ni vanua raraba, na ka e tara na yalomu kei nomu vakasama ena via taura tu e 3 ki na 5 na yabaki, kevaka e totolo sara. Vinaka vakalevu sara vuniwai, vakavinavinaka ni o ni sa vakaraitaka tu mai na tikina qo kei na itukutuku tale ga rawa ni da vakaraitaka. O kemudou na veiqaravi tabana ni bula dou lewe lailai, e? Na liga ni veiqaravi. Me vaka ni sa vakaraitaka tiko na lotu e rawa ni curu mai, ena vuku ni vakatagedegede ni veika ena sotavi vei ira na wekada. Ena gauna mada ga oqo, au kila ni dou na ciqoma tiko na kena itukutuku, na veivakatakilakila e rawa ni yaco tiko, me rawa vei ira na duavata mai na noda gauna ni Vakekeli. Se gaunisala cava na imatai ni kalawa e rawa ni ra vakayacora kevaka e laurai ni dua na wekada e sa bibi sara toka na nona vakasama ena veika e sotava. Vinaka. Na imatai ga ni vakasala kau kaya tiko ya na, me da ciqoma tiko ni oya na ka ga e dodonu me yaco, ni yaco e dua na, e sega ni tauvimate o koya. Ena lako curuma na nona saga nona vakasama me vakalesui koya mai ina imatai ya na tagi. So na ivakatakilakila rawarawa sara, kevaka e tiko qori na isolisoli, e sini moce rawa tiko na bogi. Dua. Sa da moce taucoko, koya e yadra tiko ga. Iko mo na vakadeitaki koya, soli vakasala, kevaka e rawa ni masulaki se na ka vaya me da na cakava yani, e? Ikarua, kevaka e sega ni kana, dau kana kece tiko, o koya e sega tiko ni kana. Ia. E bula vinaka tiko na yagona, ia sega tiko, e vakatakilakila lalai ni nona vakasama e yaga me qaravi. Mo na vakayaloqaqataki koya tiko kana. Ia. Na kidakida. Gauna qo ena levu tiko na kida. E so ga na ka lalai vaqo sa ra na ka, ia sa vaka era dro, era nanuma tiko ni lesu tale tiko mai na ka ko koya, e? Ia e so na vakatakila lalai sara, au rawa ni tukuna. Sega na kana, sini via gunu, o raica e vaka e yali tu nona vakasama, sini dau vaya i liu. Na cava me caka? Vakadeitaki koya tiko ga ni sa lako na cagi, sa bula vinaka, kana, o iko mo na saga tiko yani vakamalua na, sa na qai kerekere tiko ga ina lotu, ina vanua ke rawa ni masulaki na veika vaka oya. Na ka ga au vakabibitaka tiko, ya na ka e laurai vakavuniwai ni da na lako curuma, ni da sotava e so na ka dredre, koya vaka eda sotava qo vei Winston. Vakabibi vei ira na tiko sara ga i loma, e? Vei iratou na wekaqu mai Koro, Tailevu North, o Vanuabalavu, o Taveuni. O ira era na lako curuma. Kevaka o sega, o vakila ni na gadrevi kina na vuniwai, tukuna vakatotolo vei nasi. Koya tiko voleka qori, ni o koya qo au kerea me na laurai mada vakavuniwai. Se so na vunikau era ni biu yani. Vinaka, au kila ni na gauna oqo, na gauna e gadrevi kina na ivakasala, ena gauna ni leqa e tarai ira na wekada. Kau vakavinavinaka tiko ena vuku ni veika o ni sa vakaraitaka tiko vuniwai, rawa ni na veivuke vakalevu sara tiko ena gauna oqo, me vaka na ivakasala o ni sa vakaraitaka tiko. Ka dua na tikina au kila me na nomuni tatau tale tiko ga na gauna oqo, sa i koya me kakua ni ra cudruvi. E so na gauna ena rawa ni yaco mai vei keda ni da raica na ivakatakilakila oqo, ka da nanuma ni na dua tani tale na ka dau basika kina na yalo totolo, se rawa ni dua na nomuni ivakasala vuniwai. Na irairai dua na ivako vinaka o ni vakota mai qori. Au na kerekere saka tiko na noda veivanua turaga na yalo malumalumu kei na yalo loloma se bera ni soli na dua na gauna me da na solia na gauna oqo, e? Noda vosa vakamalua vei ira, kau kaya tiko, sa lako tiko yani qori na veivuke na kakana vakayago. Ia koya keimami leqataka tiko yani qo na nona vakasama kei na ivakarau ni yalona. Kevaka e dua tani toka mai vakalailai na nona imoimoi se nona ivakarau ni vakatautauvatatani se bera na Winston, au kerea me da vosa vakamalua vei ira, vosa ni loloma, ke rawa ni vakatabakidua mada vua na veiqaravi. Me vukei na yalona kei na nona vakasama me lako. Eda duidui ga na tamata. E so ena rawa ni taura rawa na ka e mai vakayacora o Winston. E so vakabibi vei ira na isolisoli. Kei ira na marama ena dredre toka mera na taura vakavinaka na veika sa mai yaco. Ni yaco vakasauri kei na kena kaukauwa taucoko, qai yaco tu na siga levu. Era raica sara tu ga na veika e yaco, e. Na vakalevu vuniwai. Me vaka ga na ka o ni kaya, na vosa ga me malumu, me tau vakamatau, me vukea cake nona bula, me kakua ni bilitaki koya sobu. Na vakalevu sara vuniwai, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Na vakalevu sara na nomuni sema vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One na Domo i Viti, kei kemuni o ni dau vata tiko mai na FBC TV ena gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, ka vakavinavinaka tale tiko ga vei vuniwai Simeli Tukana ena vuku ni veivakasalataki rawa ni na vukei tiko kina na nodra bula, vakabibi vei kemuni ka tarai kemuni sara na vakacaca ni cagilaba o Winston, ka sa tevu tale tiko ga oqo ka na vakacoko ena gauna oqo. Vuniwai, ni vakarau cava tiko ga na gauna ni Vakekeli, au kila sa ra gole wavoki tiko na vakailesilesi na tabana ni bula, o ni vakaraitaka tiko e vica na mate ka rawa ni na basika tiko mai ena vuku ni kana, na wai, na veivakatakilakila tale ga eso e rawa ni yaco ena vuku ni veimate vakaoqo na typhoid, o ni vakaraitaka tiko na dengue fever. Kevaka ena basika tiko ena veivanua ka vakacaca kina o Winston. Vinaka, oya e dua na ririko levu e dau tiko ena tabana ni bula, na mate dewa, e. Kau sa vakaraitaka tiko yani ya na kena, na veimate eso, me vaka na dengue, me vaka na typhoid se na coka ga vakadodonu, so na leptospirosis, se na mate vakavuna kevaka levu tiko, coka tiko na dobui, qai da taubale se da sili tiko ena veivanua e lako kina na nodra benu na manumanu, e? E rawa ni na tarai keda. Ia e dau matata na mate qo na kena ivakatakilakila, dua, ena toso cake na katakata. Kevaka ga o tiko qori kei na lewe ni koro o raica ni katakata sivia tiko, o koya era ni tauvi koya tiko na mate dewa. E yaga me na tukuni vakatotolo vei iratou na tabana ni bula, me rawa me ratou me na qaravi o koya. Sega nona viakana, ena yali nona viakana, ena via gunu tiko ga vakalevu. E matata tiko mai o ratou na mate ya. Kevaka ga sa coka, toso cake na katakata, sega ni viakana, e malumu sobu, koya me sa qaravi sara ga valenibula, e? Baleta ena rawa ni vakadewa tale na mate ya vei ira eso. Ikarua ga, koya ga na mate sega ni dewa ko kaya tiko, na kana kei na gunu na gauna oqo, ni oti o Winston, sega sara ni yaga mo na kana vakatolu tu dua na siga. Ia, me datou lako curuma mada ga na dredre oqo. Ia. Qarauna ga me da kana tiko me tawa na keteda, da kua ni kana sara me sinai tu. Ia, me rawa ni o toso tiko ga kina. O sa vakaraitaka tiko ga e vica na ka ya, baleta na mate sega ni dewa. Qarauna me tiko me mua ni mate. Ikarua mo qarauna kevaka o mosi vakasauri na seremu, se o vakila ni malumalumu na yagomu, ya me tukuni vakatotolo. Ke sega na tabana ni bula era tu qori na Red Cross, kei ira na dau vakayacora na first aid. Ikatolu ga me na ni ratou lako yani na nasi na vuniwai me laurai mada ga nomu vakarau ni tubu ni dra kei na nomu suka ni ratou sa yaco yani keri. Kena ikava ga me na qarauni tiko vei kemuni na sa davo tiko ga i vale. So na gagadre na lako tiko mai qori. Me rawa ni vukea nomu veitosaki loma ni vale. Ya na so na ka keimami na via kila me vukei keda. Vei keda eda tauvi keda tiko na mate sega ni dewa. Ya beka na ivakasala raraba ena mate e rua. Ia au sa vakabibitaka tiko ga na kana kei na gunu na gauna nikua, me vakabi mada ga vei iratou na isolisoli, vei rau na veitinani, vaka kina vei ira na qase sara. Ke rawa, kevaka e rawa, toso sobu mada ga vakalailai na gunu yaqona, me rawa ni so na wai vinaka e lako tale ga vei ira na isolisoli. So na ka vaya. Ke rawa ni da soli vakasama tiko kina. Ena taura tiko ga e vica na macawa, vica na vula oqo. Me da tosoya sobu mada ga so na ka da dau marautaka tu e liu, baleta me da lako curuma vata yani na veika dredre. Ia au vakabibitaka tiko ga na dredre ni vakasama vata kei na yalo. Baleta so na gauna na dredre sara ga ni vakasama kei na yalo o lako curuma tiko qori, ena rawa ni vakavuna na nomu kana vakaca se na nomu moce vakaca, nomu vakayacora so na vakatulewa, ena sega so sara ni rakorako ena gauna oqo, e? Au sa na vakamamausa tale tiko ga kina ena lotu kei na vanua ke rawa ni rau veivuke tiko mai na tikina oya. Vinaka vakalevu sara vuniwai ni vakarau cava tiko na gauna oqo ka ciqomi tiko kina na veivakasala mai vei kemuni, ka tu tale ga na veitabana eso ka rawa ni ra na veivuke tiko me veisosomitaki tiko kina na nomudou veiqaravi. Na veigaunisala ka rawa ni ra tarai kina na nomudou vakailesilesi, au kila era na namaki tiko kina na wekada, era na nodra gole vata tiko yani kei na tabana ni matanitu. Vei kemuni mada ga na veigaunisala ka rawa ni ra na sema kina na lewe ni vanua ena vuku ni vakacaca oqo kei na veiqaravi ni tabana ni bula. Vinaka, sa sasaga sara tiko vakalevu na tabana ni bula, na veitimi kece ni tabana ni bula sa tiko yani qori, e? Na veikorokoro. Kevaka o sega ni raica e dua na veilesilesi ni tabana ni bula, na gauna oqo era veiliutaki tiko na turaga minisita ena qarava na veika me baleta na leqa tubukoso kei na veika eda lako curuma tiko oqo, keimami sa cakacaka vata tiko. Kena ibalebale kevaka o sega ni raici nasi kei vuniwai, o na tukuna ga vei dua koya e yaco yani qori. Se Red Cross, e vei tale, e so tale tabana ni vakamatanitu. O ira na tiko vei ira na veivanua e rawa ni ra veitaratara kina. Mo kakua ni waraka sara me lako yani o nasi se vuniwai. Sa raica ga dua na vakailesilesi vakamatanitu, gauna oqo keimami sa sema kece tiko vakadua, ka keimami sa vakarorogo vakatabakidua tiko ga ki na vakasala mai na NDMO, na Disaster Management Office. Ia na ka bibi duadua na veitaratara, leqa lelevu se leqa lalai, e vinaka ga mo na tukuna mai, me keimami kila rawa, me rawa ni vakayacori kina e dua na ka ena gauna oqo. Vinaka vakalevu sara ni qaravi tiko na lewe ni vanua taucoko ena vuku ni veiqaravi dou sa duavata tiko kina na tabana ni bula. Au kila ni qo e dau basika tale ga yani kina na levu ni kakano ni sa vakaraitaka tiko na gauna oqo se va da taura tu mada vakamatau na noda kana. me baleta ni sa na levu sara tiko na kakana, o kila na kakana draudrau, na kakana dina, sa ra na vakacacani tu vakalevu ena gauna oqo. E vakasala ga ena vuku ni mate sega ni dewa, ni dua na tikina oqo na kana, ka rawa tale ga ni na vakavuleqa kevaka ena yaco tiko yani na veivuke, sa na levu toka ga na noda tiko voli ga i vale, sa da na vakamuria toka ga na kana. Se cava nomuni vakasala? Dina sara, Nai. Dina ni kaukauwa mai o Winston, ra mai rusa na noda vale, na iteitei, kei na noda ivurevure tale ni bula eso. Ia baleta ni da bula tiko, e dua na lawa ni bula mo na kana tiko vata kei na nomu gunu, e? Ia au vakamamasu tiko ga ena gauna dredre ga da lako curuma tiko qo. Au sa kerekere tiko vakabibi ke rawa mada ga ni musu sobu na levu ni kana. Na ratou na wekadatou ena veivanua era tarai vakalevu, au kila ni dau levu na vua ni qele. E Vualiku kei Tailevu, o Koro, Taveuni, qo na vanua era levu kina na kakana. Dina. Au sa na vakamamasu tiko ga yani mo ni musuka sobu mada ga vakalailai, mo ni tou lako curuma mada ga na gauna veitauriligataki vata. Na gauna dredre qo sa yaco tiko yani qori na kakana. So ena levu sara tiko na kana. Kakana e kau yani qori e sega ni tukuni meda sa vaka sara ga meda sa dua na solevu, meda sa rubica toka ga na kana meda dabe toka. Kerea me ratou veivosaki na marama, ra veivosaki na cauravou kei na gone yalewa. Kei na sa ra lako tale tiko ga yani qori na neitou dau ni kakana me ra na vakasalataka tiko yani na cava me ra kania na lewe ni vanua ena loma ni dua na macawa, me rawa ni vakatoka ya na nodatou veivuke. Keitou na sega ni tarova na kana, keitou na kerea tiko ga yani ke rawa ni musu sobu na ivakarau ni kana, ena tolu na kana ena dua na siga, kei na so tale na veika tale eso, me vaka na gunu yaqona beka, kei na veika tale ena vakayagataki kina wai, ke rawa ni cegu toka mada vakalailai, me tou lako curuma rawa na dredre tou lako curuma tiko qo. Au vakabauta tiko ni na rawa. Au vakabauta tiko ni na rawa ni da lako curuma, sa da sarava tiko na kena iyaloyalo, da rogoca tiko na kena itukutuku, eso sa toso sara tiko e liu ena bula ni vakacoko. Ia baleta ga na kana vata kei na gunu, eda qarauna vakavinaka o rau na rua ya ena kena vakamatautaki. Vinaka vakalevu sara, vuniwai Simeli Tukana, noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki oqo, na Vakekeli, dau ni vakasala ena vuku ni mate sega ni dewa, ka rawa ni mai wasei tiko na veika rawa ni da na veivuke kina ena kena mai vakanadakui keda na cagilaba o Winston, ka tu vata mai na veika eso ena rawa ni tara tu na noda bula yadudua vakavuvale, sa dodonu meda na veitauriligataka ena ivakasala mai na tabana ni bula oya, sa na cava tiko kina noda gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Me yacova na macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.